Lungdamna Lai Siangtho, Luke Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Luke a lian 23, a neu 35 pan 43 ciang. Mipite in dingin en uh a, ahi zongin Judahte makaite in a hih uh leh, "Hih pa in midangte honkhia thei hi. Amah Pasian teelsa Khristu ahih takpi leh ama pumpi kihonkhia ta hen," ci-in a zahko uh hi. Galkapte zong ama kiangah hong pai uh a, a dawn ding lenggahzu hau pia-in, "Nang Jew mite kumpipa na hih takpi leh nang le nang kihonkhia in," ci-in a zahko uh hi. "Hih pa in Jew mite kumpipa ahi hi," ci-in ama lutung sanah theihsakna lai a suang uh hi. Tua lai-a kikhai misuamte khat in, "Nang Khristu hi lo na hi hiam? Nang le ko hong honkhia in," ci-in Jesu a zahko hi. Ahi zongin a dang khat pa in ahih leh, "Nangmah in hih pa mah bangin sih thukhenna thuak napi-in Pasian kihta lo na hi hiam? Eite gel i hih leh i mawhna thaman a thuak i hi hi. Bang hang hiam cih leh eite gel in i gamtatna tawh kituaktakin a thuak i hi hi. Ahi zongin hih pa ahih leh tatkhialhna khat beek nei lo hi," ci-in tua pa in a tai hi. Tua khit ciangin amah in Jesu kiangah, "Topa aw, na gam sung na lut ciangin kei hong phawk in," a ci hi. Jesu in, "Ken a man takpi kong genin ah, tuni-in kei tawh Paradise ah na omkhawm ding hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.